Et ass just nach eng Zäit vu Méint, bis déi offiziell Rentrée hei um Site mat der Uni Lëtzebuerg ass. Zënter 5 Joer gëtt hei geschafft, an dat am LCSB, de Labo fir Biomedezin. Dëse Gebuertsdag gouf an der Escher Gemeng mat 200 Invitéë gefeiert. Seit 5 Joer scho gëtt et den LCSB zu Esch-Belval. Den 29 Januar ware mir op hir 5 Joersfeier an der Escher Gemeng invitéiert. Mee wat mécht den LCSB eigentlech? Das LCSB befasst sich meist enfin, hauptsächlich mit dem Parkinson Disease und und sammelt eine Menge Daten und versucht diese, die Zusammenhänge zwischen den Daten herauszufinden. Und deswegen spielt die Informatik eine, eine so wichtige Rolle und deswegen haben wir auch sogar ein HPC aufgebaut, ein High Performance äh, Center. The Luxembourg Center for Systems Biomedicine is an interdisciplinary research center of the University of Luxembourg, located at Campus Belval. Die Universität hat zwei Beine in Esch und in Luxemburg und in Esch äh, basiert hauptsächlich die Literaturwissenschaften, LCSB sehr sehr wichtig. Da kommen noch die Informatiker dazu, da kommen noch die Ingenieure dazu später. Hei zu Lëtzebuerg am Fong kee räicht Land sinn, wat Rohstoffer ubelaangt, ëmsou méi ass et wichteg. Wat hält eigentlech deen neien Direkter, de Rainer Klump, vum neie Campus um Belval? Von dem Campus ist das ja eine, eine interessante Idee. Universitäre Gebäude, Rockhall, Einkaufszentrum, Geschäftszentrum zu haben und auch viele äh, studentische Residenzen, viele Studentenwohnheime. Ist ja eine Struktur, die man auch äh, durchaus in Frankfurt sich vorstellen könnte. Also es ist eine kleine Stadt, aber die äh, Geschichte, die, äh, die industrielle Geschichte ist ja sichtbar und äh, da muss ich echt nicht verstecken. Och e puer Studenten haten hire Wee heihinner fonnt. Mir wollte vun hinne wëssen, firwat si sech grad fir d'Uni LU entscheet hunn. Also deemools, wou ech am Fong geholl wollt Biologie studéieren, krut ech am Fong geholl vu ville Säite gesot, fir éischter net op d'Uni ze goen, well dat eng ganz kleng Uni ass. Si ass nach umgaange mat wuessen an, mee bon, ech hunn ëmmer drop geäntwert, firwat soll ech net dohinner goen, wann ech hir keng Chance ginn, da kann se ni wuessen. Je voulais faire un doctorat à Luxembourg vu que l'université était en plein développement et donc je pensais c'était un bon endroit pour pour faire un doctorat de recherche. Hei am Land ass dat alles e bësse méi familiär gehalen, dann ass d'Uni nach ëmmer e bësse méi am klenge Kontext. Mee dat ass och erëm ganz virdeelhaft, well déi kleng Klasse sinn an da kann ee vill méi och mam Proff zesumme schaffen. Et ass vill méi eng labber Atmosphär an dat leeft alles tiptop an ech bereie wierklech keen Dag.